Саха норуота өбүгэ саҕаттан илдьэ кэлбит үгэстэрин, сиэрин-туомун оҕону иитиигэ туһанар сыаллаах Народ педагогикатын музейа Үөһээ Бүлүү улууһун Ороһу нэһилиэгэр 1980 сыллаахха сэтинньи ый сүүрбэкки күнүгэр арыллан үлэтин саҕалаабыта. Музейы төрүттээччиннэн, тэрийиитин иилээбит-саҕалаабыт киһиннэн, энтузиаст-педагог дьиэ кэргэҥҥэ оҕону иитии боппуруостарынан дьаныһан туран дьарыктаммыт, үгүс улуустарга араас чинчиилэри ыыппыт уонна онно аналлаах кинигэлэри суруйбут Константин Спиридонович Чирээйэп буолар. Үлэлээбит үлэтин түмүгүн барытын ырытан, чөкөтөн, бу Ороһуга кэлэн норуот педагогикатын музейын манна тэрийиэм диэн общественноһы уонна оскуола коллективын кытары мунньахтаабыта. Оннуттан кини кэпсээниттэн истэннэр общественность даҕаны, төрөппүттэр даҕаны олус сэргээбиттэрэ. Он, ол кэнниттэн музей совета талыллыбыта ол мунньахха. Бу соҕотох киһи, конечно, кыайбат дьыалата. Онон ол музей тэрилтэ салалтатыгар Сэбиэт председателэ талыллыбыта Харахова Дарья Григорьевна, родком председателэ Анастасия Семеновна уонна уопуттаах кырдьаҕас учууталлар, оскуолаҕа үлэлиир саҥа кэлбит учууталлар уонна киирэннэр, ыччат түмсэн, бэтэрээннэр киирэннэр улахан музей сэбиэтэ тэриллибитэ. Ол музей сэбиэтэ тэриллэн дьэ үлэни хайдах аҕалыаҕы Константин Спиридонович чопчулаан биэрэн, уонна дьиэтин-уотун оччотооҕуга бу билиҥҥи музей дьиэтэ быраҕыллан исписаанньата хары турар кэмэ этэ. Инньэ гынан ол дьиэни көрөн өксүйдэххэ музей тэрийиэххэ сөп эбит диэн быһаарынан онно үлэ барбыта. Коллектив Көстөкүүн Испирдиэнэбис этиитин үксүлэрэ өйөөбүттэрэ. Онтон нэһилиэнньэҕэ мунньах ыытыллыбыта, ол онно эмиэ ити идиэйэни сөбүлүүр өйүүр дьоннор көстүбүттэрэ. Онон музей 1990 сылтан тэриллэн үлэлээн киирэн барбыта. Онно учууталлартан кэргэннии Алексей Николаевич, Матрена Николаевна Павловтар, Светлана Давыдовна, Николай Николаевич Дурановтар, Валентина Васильевна, Гаврил Иванович Филиппэттэр уонна мин кэргэмминээн Капитон Кондратьев Павловтыын уонна учууталлартан Наталья Александровна, Александра Испирдиэнэбинэ, Елена Хамарова, Галина Романовна Бүтүркээнэбэ, медүлэһиттэртэн Анастасия Васильевна, Анастасия Семеновна Васильева уонна музейга экспонат хомуйуутугар аан бастакынан сүрдээх элбэх былыргы сыаннай матырыйааллары били өбүгэлэриттэн хаалларбыт матырыйааллары биэрбит Акулина Никитична уонна Гаврил Михайлович Николаевтар уонна Байбал Захаров диэн музей Байбала диэн ааттаныаҕар диэри дьоннор хара бастакыттан ылсаннар алдьархай активнайдык музей тэрээһинигэр үлэлээн барбыппыт. Биллэн турар, били биир сөмүйэҕэ иэр өрбөҕө суох, биир экспоната суох. Оттон дьиэтэ бар буоллаҕа дии, эргэ быраҕыллаары турар дьиэ. Ону ити музей сэбиэтин чилиэттэрэ уонна маннааҕы олохтоох отделение рабочайдара оччотооҕу бригадир Захаров Николай Семенович оскуола директорыгар оччо оччолорго үлэлиир этим уонна музей сэбиэтэ Дарья Григорьевна, ороскуон председателэ Анастасия Семеновна дьэ нэһилиэктэринэн сылдьан бары бу чилиэттэри кытары, оскуолалары кытары бары кыттыһан нэһилиэктэринэн экспонат хомуйуута буолбута. Онно дьон нам диэн бу бэтэрэтэ өрүс бэтэрээттүүнээҕи сытар нэһилиэктэри барытын дьэ били десант курдук олох агитациялаан бу маннык музей тэриллээри турар, ону маннык көрдөрүллэр, маннык экспонаттар наадалар диэн хомуйуу буолбута. Олох били салаасканнан диэбиккэ дылы сороҕо салаасканнан, сороҕо тележканнан, сороҕо чэ ханнык эрэ массыынаҕа ол сылдьар кэммитигэр биэрэн нэһилиэнньэ сүрдээҕин ону өйөөбүтэ. Олох оччолорго дьэ туох баардарын бары билэн паардарын, хоспохторун кэрийэн диэбиккэ дылы хомуйаннар олох активнайдык туттарбыттара. Онон бу ити экспонаты өссө биһиги успейдаан хомуйбут эбиппит диэн билигин саныыбын. Билигин итинник экспонаттары билигин хантан да булбаккын, ыалга да суох. Аастаҕа 40 сылын түгэр оттон биһиги хомуйбуппут, онно кырдьаҕастар элбэхтэр этэ. Ол дьэ элбэхтик көмөлөспүт, өйөөбүт кырдьаҕастарбыт билиэн олох ото билиэтиргэ дылы айылҕа сокуонунан бараахтаатылар. Онно кыттыспыт дьоннор даҕаны. Ону билигин оттон кинилэр оҕолоро өссө өйүөхтэрэ диэммин олуһун күүтэбин. Тоҕо диэтэххэ утум халҕаныахтаах. Онон билигин да эдэр оҕолор бааллар сүрдээҕин бу музей туһугар ыалдьар, эмиэ тугунан эрэ көмөлөһө сатыыр. Киһи барыта кыттыспыта, көмөлөспүтэ. Мин эмиэ музей аһылларыгар дьэһэ кэйдэ хомуйуу буолбутугар ийэбэр эппитим, көҥүллэтэн. Ону эппитэ, иннэ эһэҥ батаһа баар, батыйа. Ону иттиэбитэ. Ол мин эһэм булчут эсэһит эбит ол онно хас эһэни өлөрбүтэ ол батаһын кырытыар ман өнчөҕөр бэлиэтэнэр зарубкалаах ону аҕалан биэрбитим ордук дьон барбытын суохпутун бары таспыппыт онтон биһиэхэ иһин былыргы маллар бааллар этэ ону ийэм харыстыыр этэ дьэ онтон Константин Спиридонович билэн Аҕабын кытта хаастыы үөлээннээхтэр онно дьэ чэйдии таххан баран Мария Егоровнаны дэлби хайгаан, «Оо, Мария дьэ үчүгэй өйдөөх дьахтар, оо, Мария бу чэйэ минньигэһин» дэлби хайгаан, үөрэн-көтөн Мария Егоровна бүтэһигэр улахан раритетнай мас тугун кытаҕын кладовкаттан көтөҕөн киллэрэн туттарбыта Көстөкүүн Спирденовскэ. Ол холобур оннук сыһыан хас биирдии киһини кытта инник сыһыаннаһан булар-талар этэ. Мария Егоровна кини тиийэн оҕото көрдөөбөтөө булар биэриэ уохтаах эбитэ буолуо. Билигин биһиги киэн туттуубут ити ол мал бу музейга ууруллан хараллан турар. Константин Спиридонович эдэр учууталлары үлэҕэ ылан, сиэтэ сылдьан араас идэлээх, биллиилээх дьону, суруйааччылары кытта көрүһүннэрэн, атах тэпсэн олорон сэһэргэһэллэрин тэрийэрэ. Бу барыта учуутал идэтин саҥа баһылаабыт эдэр ыччакка туохха да бэриллибэт сүҥкэн кылаат. Хаамай биир Көстөкө Спиридонович туга диэн туох араас интэриэһинэй дьоннору кытта экспедициятыгар миигин илдьэ сылдьар этэ. Онно булан Федор Алексеевна, мин, Дарья Георгиевна айан буламмыт илдьэ сылдьааччы онно булан биирдэ куоракка өйдөөн хаалбыппынан онно көстүкүс биденис бэйэтэ барбыта. Мин онно кэтэхтэн саха тылын отделениетыгар үөрэнэр этим университекка. Онно үөрэнэ сыртахпына ровно кини командировкаҕа тиийбитэ уонна Дьэ, бу туох диэн этэр Ильяс Алексеевич Кулаковскайга үлэтин былаанын эттэ уонна дьэ маннык бара сылдьыахпытын наада эбит диэн. Ону эн биир эмит дьүөгэҕин бииргэ үөрэнэр дьүөгэҕин илдьэ кэлиэҥ дуо диэн миэхэ звоннаата. Онно дьүөгэбин кытта кэлэммит дьэ Ильяс Алексеевич Кулаковскайга Кулаковскайдаахха сылдьан турардаахпыт. Ону наһаа үчүгэй өйдүүбүн. Онно оҕолоро ийэм бары бааллар этэ, сиэннэрэ ийэм бары бааллар этэ, үчүгэй баайда көссүһүү буолта уонна видеоҕа устууппут. Видеоматериал буолан тахсыбыта уонна Федот Сафронов диэн профессорга сылдьыыппыт. Эмиэ кини кэргэнин кытта баар этэ. Ону үрдээх эмиэ интэриэһинэй видеозарисовка устубуттаахпыт. Аны буоллаҕына Авсентий Мординовка профессор онно эмиэ сылдьан үрдээх элбэх истиҥ сэһэргэһии буолбута. Ону ордук өйдөөн хаалбыппын. Уонна Петр Николаевич Тобуруокаптаахха дьиэ кэргэнигэр дьыыппытын өйдүүбүн. Онно эмиэ барытын хайда эрэ манна батыһыннара сылдьар уонна хайаан да сурук суттуурбутун, сурук суттуурбун ирдиир этэ. Вот, ону ити хайда эрэ ол үчүгэй миэхэ уруок уонна бэйэм да хайдарбар кэлин онтуйбун үчүгэй баайдык саныыбын, махтана саныыбын. Народ педагогиката диэн науканы төрүттээбит академик Геннадий Никандрович Волков Константин Спиридоновичтыын иксэ сибээстээхтик бииргэ үлэлээбиттэрэ. Маны таһынан оҕону иитиигэ дойду араас муннуктарыгар олорор дьиэ кэргэттэр уопуттарын хомуйан, үөрэтэн дьоҥҥо тарҕатара. Мин Көстөкүс Педенович бу Никитиннэр тустарынан кэпсээниттэн уонна бу музейга баар туохтарыттан истэммин көрөммүн наһаа ылыммытым Никитиннэр методтарын оҕону тымныынан иитии диэн. Оһуордук мин оруобуна оҕолорум саастара кып-кыралар этэ. Ол онно мин кинилэри төрүөхтэриттэн диэбит курдук тымныыга үөрэппитим. Дьиэ иһигэр туруусугунан эрэ сылдьарга. Хоҕурдук же кинилэр таһырдьа хаарга да сылдьааччылар. Онно кинилэр тумуулаабакка, миигин холобура үлэлиирбэр мэһэйдээбэккэ, оҕо бүлүтүөҥҥэ барбакка үлэлэппиттэрэ. Ол мин холобура тымныынан иитии миэхэ туһалаабыта дии санаабытым. 1990 сыллаахха Үөһээ Бүлүүгэ норуот педагогикатын кыһалҕалара уонна оҕону иитиигэ аан бастакытын республиканскай научнай-педагогическай конференция үрдүк таһымнаахтык ыытыллыбыта. Онно музей базатыгар этнопедагогическай кылааһы аһарга диэн резолюция ылынан 1991 сыллаахтан талааннаах оҕолору сүүмэрдээн үлэлээн барбыттара. Куорсун анньынан олох киэҥ аартыгар көччөх гынан көтүппүт үөрэнээччилэрэ үгүстэрэ учуутал үрдүк аатын сүгэн үөрэх эйгэтигэр ситиһиилээхтик үлэлии-хамныы сылдьаллар. Түмэлгэ иҥэриммит билиилэрэ тус олохторугар да олус туһалаабытын ахталлар. Мин буоллаҕына бу этнопедагогическай кылааска үөрэммитим, салгыы оскуоланы бүтэрэн баран сах салаатыгар үөрэнэ киирбитим. Онно учуутал буоларга, уопсайынан үөрэнэрбэр наһаа туһалаабыта диэхпин баҕарабын. Холобура, педагогика предметтарыгар автоматтыыр этим. Уонна кэлин учууталлыырбар, муниципальнай сулууспаҕа үлэлиирбэр, дьону кытта үлэлэһэрбэр, уонна ийэ төрөппүт быһыытынан буоларбар үрдээҕин көмөлөһөр диэхпин баҕарабын. Чордон сыл анараа өттүгэр норуот кэлэр кэскилин, оҕону иитэр сүдү кылаатын муспут музей билиҥҥи ирдэбилгэ эппиэттээн, эбии үөрэхтээһин салаатын быһыытынан үлэлээн олорор. Ол да иһин быйыл улууска норуот педагогикатын сылынан биллэриллибитэ. Урут музей курдук үлэлии олорбут буоллахпытына, билигин эбии үөрэхтээһин тэрилтэтин быһыытынан үлэлии олоробут. Ол курдук икки филиаллаахпыт, Харбалаахха уонна Үөһээ Бүлүү нүмердээх оскуолатыгар уонна Ороһу оскуолатын кытта ыкса сибээстээхтик үлэлиибит. Бу оскуолаларга биһиги эбии үөрэх программатынан бэһистэн 11 кылааска дылы оҕолору дьарыктыыбыт. Программабыт ис хоһооно норуот педагогикатын билиһиннэрии, биһи өбүгэлэрбит оҕолорун иитэн кэлбит ньымаларын билиһиннэрии уонна бэйэни ииттинии, бэйэни салайыныы, бэйэни сайыннарыы программатынан үлэлиибит. Ону таһынан Улуустааҕы этнопедагогика олимпиадатын сылын аайы ыытабыт, 91 кылаастарга. Бу олимпиадаларга оҕолор бэйэлэрэ норуот педагогуттан тугу билэллэрин, дьиэ кэргэннэригэр кинилэр хайдах дьонноро, эһэлэрэ, бэйэлэрэ иитэллэрин презентация, сочинение суруйаллар уонна бу өбүгэлэрбит үгэстэригэр олоҕуран эмиэ араас конкурстары тэрийэн ыытабыт. Ааспыт үйэҕэ новатор энтузиаст дьон норуоту көҕүлээн бүтүн республиканы тэлэйэ көтөн хомуйбут экспонаттара сыаналарыгар эппиэттээбэт туруктаах дьиэлэргэ көрүү-харайыы эрэ күүһүнэн этэҥҥэ туралларын көрөн киһи хараастар. Өр сылларга олохтоохтор ымыы санааларынан буолбут таас музей дьиэтэ тутулуннар, баар экспонаттар үйэлэрэ уһаан, саҥалыы сайдыы суолунан кэҥээн, научнай өттүнэн чиҥээн, саха дьоно киэн туттуута, омук дьоно билэ-көрө, умсугуйан кэлэ турар сирдэрэ буолуо этэ.